No nii, sõbrad, aeg minna hommikuse vaimuliku toidukorra järele. Ja alustada seda päeva õieti pihta. Ma olen otsapidi Luuke evangeeliumis, jätkuvalt siis 6. peatükis, ei ole siit veel kaugemale jõudnud. Ja lugesin täna hommikul Luuka evangeeliumi õndsaks kiitmisi. Me teeme, Matteuse evangeeliumis on mäejutlus, õndsaks kiitmised, terve seeria sellest. Luukas üles tähendab need omal viisil. Ja kui ma lugesin kõike seda siin, mis ta ütleb siin õndsad, olete teie vaesed, sest teie päralt on Jumala riik. Õndsad teie, kelledel nüüd on nälg, sest teid peab toidetama. Eile ma rääksin vaimulikust näljast, et seda me peame hoidma ja kaitsma. Õndsad teie, kes te nüüd nutate, siis te naerate. Ja lugedes kõike seda, ma mõtlesin ühe mõtte peale, mis hiljuti jäi mulle kuskilt kõrva. Kui palju on minu elus igas päevas neid asju, mida ma teen, millel on igavikuline väärtus või mille eest ma saan tasu igavikus, mitte siin. Kui ma teen trenni, siis mu füüsiline ihu saab sellest kasu. Ja sellel on kahtlemata oluline roll selles, et ma saan oma missiooni täita, loodetavasti pika elu elada, aga vähemalt teha oma parima, et maksimum saavutada. Ja kui ma käin tööl, ma saan sellest raha siin, kas pole nii, raha kantakse mu pangakontole. Nii et need on kõik sellised asjad, mis siin tasu toovad. Aga kui sa mõtled asjade peale, mis toob tasu igavikus või taevas. Ja ma mõtlesin, selleks huvitav uurimine teha Jumala sõnast. Kõik need kohad, mis räägivad sellest, kust tasu tuleb igavikus. Ilmselgelt, kui ma kellegile midagi teen, annan, siis Piibel räägib sellest, et seda tasutakse mulle ja tulevases maailma ajastus igavest elu, nii et see on üks selline tõotus, millel on nii maine kui vaimulik või igavene tõotus juures või selline lausel juures. Aga on asju, mis ainult on igavikulised. Kui ma kuulutan kellegile evangeeliumi ja selle tulemus on ühel hetkel, võibolla mitte kohe siis, kui mina seda teen, aga võibolla järgmine inimene või ma ise, kunagi mingis ajahetkes tulevikus saan juhtida inimese Jumala juurde, et ta tuleb Jeesus ära tundmisele ja taevas isa juurde. Läbi selle siis sellel on igavikuline tasu. Kui ma teen eest palvet kellegi eest või mingi olukorra eest või mingi asja eest, mis ei puuduta mind ja või asjade eest, mida ma isegi ei tea, nendel asjadel on igavikuline tasu. Nii et ma julgustan siin mõtlema, kas minu päevades, miks mitte isegi igas päevas võiks olla midagi, mille eest ma ei saa tasu tunnustust, midagi resultaati siin elus, aga ma saan seda tulevases. See on üks mõte, väike mõte. Aga siin tulles nüüd selle Luuka evangeeliumi juurde või õieti selle õndsaks kiitmise loo juurde edasi, siis Jeesus ütleb siin selles samas võtmes, kuid häda teile rikastele, sest teil on troost käes. Teiste sõnadega, teil on juba hüva käes. Te olete teeninud hästi raha, teil on olnud natuke kindlasti taipu, head võimalused. Ja selle tulemusena te olete saavutanud rikkust. Aga kas rikkus on see, mille vastu Jumal on ise enesest, et nüüd keegi rikas, okei, sul on su troost käest, õieti rikkus siin maailmas on aidanud maailmal edeneda, areneda, kas pole nii, kes annavad tööd, on need, kelledel on vahendid, need, kelledel on võimalus selleks. Suured ettevõtted, kus sajad, tuhanded töötavad ka siin samas Eestis, eks ole, on jõukad ettevõtted. Ja kui seda ei oleks, siis meil poleks ka tööd, nii et me ei saa vaadata kõrdi pilguga ettevõtjate peale või tööandjate peale.
maailma lihtsam asi on lihtsalt jalutada kuskile ja minna tööandja juurde, paluda tööd, sul on 8-5 oma töö, mis teab, millal sul puhkajad on, millal sul puhkus on ja kuidas sa palka saad ja mis, millest sa sõltub. Proovi olla teises rollis, proovi olla tööandja rollis, võta see vastutus, loo kõigepealt see töökoht, genereeri need lisavahendid, et maksta nendele inimestele, võta need riskid, et see toode või teenus, mida siis tehakse omakorda ära müüa ja leida õiged inimesed ja see stress ja see väljakutse ja see pingutus on võrreldamatu sellega, mis on lihtsalt töötajal. Need tihti töötajad on kriitilised oma tööandjate suhtes ja alati leiavad midagi, mida too peaks paremini tegema või nende peale ei mõtle ühes või teises aspektis, aga enne kui sa seda teed, proovi olla ise tööandja. Kas või anda tööd ühele inimesele? Ma räägisin 10, 100 või 1000 lihtsalt ühele inimesele. Sellised firmad nagu Google ja Amazon ja Apple, nendel on tööl seal 100 000 inimesed. See on lihtsalt hullumeelne, millist hulka inimesi nad tööl hoiavad Microsoft ja suured gigantid, eks ole. Mõtle, millised riskid, millised rahavood lähevad seal. Nüüd, Jeesus ei saa olla rikkuse vastu iseenesest, sest ta on ise rikas, kas pole nii. Ta sai vaeseks, ütleb piibel, kui ta tuli taevast ja siia maa peale. Ja kuigi ta ei olnud oma maises teenistuses tingimata vaene mees, sest tal oli kogu aeg midagi anda ja vaesel mehel pole midagi anda, Jeesus risti veel võttis selle vaesuse needuse enda peale kandis ta nii nagu ta kandis meie patud ja haigused võttis ta vaesuse enda peale, et meie tema vaesuses saaksime rikkaks. Nüüd milleks rikkaks? Rikkaks igaks heaks teoks. Jumalal on alati kõrgem eesmärk sellega ja kui siin samas ma usun Luuke evangeeliumis on see lugu tulemas, kus ühe rikka põllumehe maa oli hästi vilja kannud. Ja ütles, ma ei tea, mida ma teen oma viljaga. Ma müün või kisun maha need aidad ja ehitan suuremad aidad ja siis panen kõik oma saagi sinna. Ütlen, nüüd on sul hüüd tagavaraks, rõõmutse hing ja ole rõõmus. Ja me teame, et Jumal sõitles või ütles selle rikka mehe kohta, et sa meeletu või rumal. Täna hüüsel nõutakse sinult sinu hing, kellele saab siis see, mis sa oled soetanud. See ei ole huvitav, et Jumal ei olnud üldse vaimustunud sellest, et mehel oli olnud selline võime sellest äri teha. Me imetleme muidugi ettevõtjad ja neid, kes kuskil maale on jõudnud. Aga Jumal ei olnud selles mõttes sellest vaimustunud, et sa oled sellise raha kokku teinud. Tema küsimus oli, kas see rikkus, selle lõpsihtpunkt ongi sinu enda elu või sa kavatsed midagi teha laiemat sellega, maailma aidata. Ja selles mõttes see ei ole see häda rikastele sellepärast, et neil rikkus on, aga sellepärast, et nad ei taivand ära selle rikkuse eesmärki. Mõned ülirikkad maailmas, ma arvan, Bill Gates on üks nendest, minu mäletamismõõd on Mark Zuckerberg ja ilmselt mõned veel, kes on ütlenud nõnda, et liitunud mingisuguse sellise paktiga, kus nad oma elujooksul lõpuks annavad kogu oma varanduse ära. Muidugi, kus nad sinna jõuavad, seda näitab aeg ja kõik muu. Aga isenesest selle raha omamine ei ole lihtsalt see lõppeesmärk ise, vaid mida sellega me teha saame. Ja kui me kasutame seda selleks, et Jumala tahet täita ja see on see, mis üleskutse siin jõukatele ka piibis on, siis ei ole midagi viltu sellega, et kellegi on võime teenida head raha. See on Jumalast antud and, nii nagu kellegil teisel on kirjutamise and, kellegil teisel on kõnelemise and, kellegil teisel on lihtsalt mingi muu and, sotsiaalne kaastunne ja oskus mingid asju teha selles valdkonnas. Et me kasutame neid Jumala ande, jumalikuks eesmärgiks on see, milleks need on antud. Ja selles võtmes ma usun, ükskõik, mis alal me elus ka ei ole. Oled sa pastor, oled sa koguduse liige,
on sul lihtsalt töökoht või oled ema kodus. Meil kõigil tuleb enda kes küsida, et kas on minu igas päevas mingid asjad, mida ma teen, millel on igavikuline väärtus. Mitte lihtsalt asjad, mille eest ma saan tasu trüösti või troosti, nagu siin öeldakse, käesolevas elus. Sest me ei saa elada lihtsalt ainult selle maailma ja selle elu jaoks, vaid ehitama tuleviku elu. Ja sellel on see igavikuline perspektiiv ja igavikulises perspektiivis see maine elu tundub nagu silmapilk. Nii et hoidkem oma pilkem meelsus sellel, mis on igavikulik, igavikuline ja mis on tähtsam ja millel on igavikuline tasu, lühiajalise ajutise tasu, nagu ka võrreldes siin maa peal.